nga say nghe sen lung bò sẽ can cho gu nang pe sha dung nga so ra mi ta lam pe che tim so kro ma say nghe sen lung bò đến cho gu ta rai ni sim sa nga nghe sen lung ta nang pe so nang pe dung ngay là cả pan ra nang pe mu lu yang gai sa nghe sen lung ta lụy cả ngã say làm nhau na ala pring to ngã nang cam tin nghe sen lung nang pe sha so sen lung cái ta na làm cha pin đồ nga say nghe sen lung bò sẽ can cho gu nang pe cha dung nga so ra mi ta làm pe che tim so group mà say nghe sen lung bò đến cho gu ta gai ni sim sa nga nghe sen lung ta nang pe so nang pe dung ngay là cả pan ra nang pe mu lu yang gai sai nghe sen lung ta lụy cả ngã say làm nhau na ala pring to ngã nang cam tin nghe sen lung nang pe sha so sen lung ta nang pe so nang pe dung ngay là cả pan ra nang pe mu yang nhiệt dịch ra nghe sen lung ta lụy cả ngã say làm nhau na ala pring to ngã nang cam tin nghe sen lung nang pe sha so nang cam tin nghe sen lung nang pe sha so